Maranga mai e te iwi. Koira te kaupapa a te whakataetae haka ā-rohe a ngā iwi o Te Tai Tokerau i ngā rangi whakatānei. 14 ngā kapa i tū ki te mura o te ahi i Whangārei, nō reira e whā ngā kapa haka ka haere ki Te Matatini hei kanohi mō Te Tai Tokerau. Kua 10 tau a Hātea e whakatutū ana i te puehu ki runga i te papa o Tānerore. Ā, ko tā rātou perehana huritau ko te taumata toa i te whakataetae haka ā-rohe o Te Tai Tokerau. Ahakoa he kapa hou ko ētehi o ana kaihaka he tautōwhito ki ngā mahi nei. Te hōiho tuarua, ko Muriwhenua. I whakatangatanga te pūao kia eke ki te taumata tuatoru, ā, ahakoa tō rātou iti, he tīma pihi pounamu i riro i te kapa o te whare o Puhi nei te taumata tuawhā whakamutunga hoki. Koinei titi o ngā whakataetae nui rawa atu kua tū ki Te Tai Tokerau. 14 ngā kapa, ā, kei te tū ake ētehi o rātou i raro i te mana o rātou iwi, hapū hoki. Mō te tū i runga anō te mana o te iwi, ā, ora kau kē he whakataurite mai tērā rōpū ki tērā rōpū, hona anō te mea, te āhuatanga e pā mai ana he mana, he mana ā-iwi, he mana tangata, he mana whenua e pā mai ana, ā, uaua te hakawā i tērā. Kua āhua roa e piki haere ana, engari he tohu pea tēnei o te 14 nei, Āe, kua tino piki i tēnei tau. Ā, e whakahīhī pai ana hoki te heamana o te whakataetae. Pai. Ā, te iwi, kei konei te iwi, kei konei ngā rōpū, ā, e kore mutu ngā mihi. Tāria ana, e kārangirangi katoa ana au te kite atu me he kua rite taku iwi ki te kōkiri atu ki roto o Ngāti Porou, o Te Tairāwhiti. Ā, ko te whakahoki ki tērā pātai, ai mārika. Anzac Pikia, Te Karere.